banyak modifikasi lur. Nah ini lalu dan ditambah penggerak bawah untuk geser kanan kiri sama roll ini tidak bisa. Nah peralon ini fungsinya sangat penting ini harusnya nanti diganti roll yang bagus. Nah ini modifikasi yang kemarin. Dia akan terurai sendiri untuk hasil dari single pitnya. Tidak mungkin untuk vakumnya. Nah ini mesin single pit ini banyak modifikasi, perubahannya banyak dari aslinya. Nah yang mau pesen untuk mau membuat pabrik single pit hubungi saya, jangan lupa ya. Santai, santai, ku yakin Tuhan berikan